Glava 10. Dotijao je duši mojoj život moj. Pustit ću od sebe tužnjavu svoju, govorit ću u jadu duše svoje. Reći ću Bogu, nemoj me osuditi. Kaži mi, zašto se preješ sa mnom? Je li ti milo da činiš silu, da odbacuješ djelo ruku svojih i savjet bezbožnički obasjavaš? Jesu li u tebe oči tjelesne? Vidiš li kao što vidi čovjek? Jesu li dani tvoji kao dani čovječiji i godine tvoje kao vijek ljudski, te istražuješ moje bezakonje i zagrijeh moj razbiraš? Ti znaš da nijesam kriv i nema nikoga ko bi izbavio iz tvoje ruke. Tvoje su me ruke stvorile i načinile i ti me od svuda potireš. Opomeni se da si me kao od kala načinio i opet ćeš me u prah obratiti. Njesi li me kao mlijeko slio i kao sir usirio me? Navukao si na me kožu i meso i kostima i žilama spleo si me. Životom i milošću darivao si me i staranje tvoje čuvalo je duh moj. I sakrio si to u srcu svojem, ali znam da je u tebe. Ako sam zgriješio, opazio si me i njesi me oprostio bezakonja mojega. Ako sam skrivio, teško meni, ako li sam prav, ne mogu podignuti glave, pun sramote i videći muku svoju. I ako se podigne, goniš me kao lav i opet činiš čudesa na meni. Ponavljaš svjedočanstva svoja protiv mene i umnožavaš gnjev svoj name, vojske jedna za drugom izlaze name. Zašto si me izvadio iz utrobe? O, da umrijeh, da meni oko ne vidje. Bio bih kao da nigda nijesam bio, iz utrobe u grob bio bih odnesen. Nije li malo dana mojih? Prestani dakle i okani me se da se malo oporavim. Prije nego otidem, odakle se neću vratiti u zemlju tamnu i u sjen smrtni. U zemlju tamnu kao mrak i u sjen smrtni, gdje nema promjene i gdje je vidjelo kao tama.